Aa, Ninh lunc ninh nyei. Se waac taux beiv aqv.